Валентин Егоров культура удысын туннэ быдэс улонзэ тырше ни. Гурт клубын ортчылӥсь ужрадъёс туннэ ваньмыз сямен солэн кичӧлтэмез улсын радъяськыло. Лымы, зор-кот шоры учкытэк, со тырше калыкезлэсь улонзэ тунсыкогес, яркытгес карыны. 38 ар ужай культура юртын. Ну, со понна, ну, со туж шумпотон, бадӟым праздник. Малы ке шуоно, сое ведь уг сётъяло тазьы ваньмызлы, каждый ар уг сётъяло, и сётъяло бадӟымесь азинсконэз басьтэм понна гинэ. Удмуртиысь культура удысын туннэ 12 сюрслэсь адямиос ужало. Культурая ужъюртъёс, нылпи искусствоосъя школаос, библиотекаос но клубъёс тыршо улосчиосмылэсь улонзэс тунсыкогес карон понна. Та удысэ огшоры адямиос уг вуо. Кема уг ужаськы клубын, но мыным туж, туж яра клубын ужан, мынам весь сюлэмы кыскиз клубе, но милям инты ӧй вал, мукет вал ужасьёс, ну, мукет интыосын ужан мыным кылдӥз. Нянен-вӧен гинэ кӧт уз тыры, нош чапак культура удысын ужасьёс котькыӵе пурысь нуналэз яркыт но пиштӥсь шундылы пӧрмытыны быгато. Валентина Русаева, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал.